When you see poor people, when you see people that don't have future, you will know. They don't need to tell you. Nwa ekperima nna gị okwu. Come, you people should not stay. Put your legs down. Oya, put your legs down. Put your leg down. Don't, if you pour anything, come sit on the, oya, mba. Oya, sit on the ground. Oya, you Frank, gbadata na anọ. Sit on the ground, sit down, sit down. Chinelo, nwa Kwame, I don't like this. What kind of, yeah, sit on the ground. Do you have this kind of chair? Now. Do you have this kind of chair in your house? Yes, we have it. Do you have this kind of chair in your house? We have it. Yes. Have you ever sat on this kind of chair? Same color. Is this not the first place you are seeing this kind of chair? Ah. Yes. Is this not the first place you are seeing this kind of chair? Oh my. Nke a maka Chinelo, come on, get out from my Chinelo, Chinelo, rapụ, rapụ. Guys, e don set. When I mean say e don set, e don finally burst. Odogwu house is on fire. As e be say Odogwu forget say e get Gbagbati as a wife, Aisha. E go carry his sister wey e be Gbogbogan come join Gbagbati. How the house go take quiet? Odogwu no carry Aisha along. Remember when e dey bring im twin sister Chinelo, and Chinelo when e come, the kind power wey she dey carry for Aisha house. See the way im children scatter everywhere. When Aisha go put TV, Odogwu sister go change the station. Right now, so now who really get power? Who get the vibe? Who get the voice when it comes to this house? These are Odogwu twin sister and her children versus Aisha, the lovely wedded wife. Who go get the man and who get power over this home? Make we all stay to watch wetin happen, guys. Guys, I'm tired. Like, I am fed up. I am exhausted. I can't even explain. I'm stressed. The worst part is that I don't know what kind of. Please, let me say this thing. When, to whomever it may concern, when your brother gets married or a family, in fact, it is wisdom that you stay on your own and let your brother be. This is my house. Wow. I already said, I will already know time without number that Chijioke is a, Chijioke bụ ewu, ọ mara ife. Because ọ bụrụ na Chijioke ma ife, number one, Chijioke will not allow his stupidity of a sister to come here without my knowledge. Do you know how stressed I am? How many boys did she come here with? Four, if not five. Four. Maka a na-avọ ụmụ ka ọkụkọ. Do you know what it means to take care of the no? Asị gị na ndị ọcha, oyibo people that wake up one morning and say they don't want to give birth, did they tell you that they don't have sense? Do you know what it means for children? Ebe wa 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 na-ebe ka ijiji. These ones, children that have not, I don't know, they've been starving them for ages. They now come here. Wow. Even spoon they eat. They've not eat. And this place they stay in, it is as if they're in London. They want to come and, the small one even licks the tile. He will always pee on tiles. Because of the other day, let me show you people. See this, see, in the space of this rice was just, it was there. Do we eat? See the bag of rice now. See how it has gone. In the space of how many days? The one that shook me, the one that shook me is Nemilo. Hey God, this milk, I buy them because, you know, I love restocking. I'm not a hungry person. I love doing, when I'm buying things, I buy them. I know the economy is not really smiling, but I try to do, and that is why this one is paining me. This milk, day before yesterday, this milk was filled. O juru n'ọnụ kpụmkpụm. O juru n'ọnụ kpụmkpụm. Please look at, because I drink, I make pap. I just brought out my pap. It's still frozen. I want it to defroze so that I will make pap. I brought out milk. No sugar. Wow. Just, I don't, they should be drink. I want problem. If they want to even chop the sugar, they should chop it, because sugar, onye na-ata sugar, onwe ka ọ na-eme. Mgbe diabetes ka appendix gbutọrọ onye anwa, eburu eji ụlọ ọgwụ chọọ onye ga-atụkọrọ ego, maka ọ bụrụ ego m ka e ga-eji wee mee ha operation. This sugar, was full. See how the sugar is now. Just 2 days. Milk. See how milk is. Just 2 days. Milo. Milo. Yeah, so people not even see. See. You know how it is now. Milos in Nigeria, you have to maybe buy milk so 10 times before Milo you feel it. But this Milo was 10. You people can see. This Milo was here. Now see where it is. You people should down. This is the only thing I hear in this house. Noise, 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 noise. Bread. The annoying. See, this was the bread that I so open, and I want to drink this tea. Any boy I see, if I see people here, just sit down quietly. Yeah, this was the bread that I bought. Just look at it. You take, what is this? Not, is this not disrespect? Wow. Why would you take something from my kitchen without my permission? Why would you come to my kitchen and take something without my permission? This bread now, I said I was going to eat it with pap. I brought out this one to take. See how it is. After you people will say that I like trouble. After you people will say that I like trouble. See how dirty. See how they go there back. Look at, they go. See my burner, my cooker rather. You just look at how it is. See how dirty. See how dirty my kitchen is. Everywhere is sticky. Everywhere is sticky. Oh man, na-asa, na-esi esi, na-asa. See, I'm the one that I've turned to a house help in my house. When me myself, I'm looking for a help. I'm sure. Look at it now. Onye nke echego ọbịa tọgbọrọ nne na nna ya ife a. And the lousy and dirty mother will not even want to talk to her children. I'm tired, oh. Me, I'm tired. I don't want to say the one they will say that I've said. Let me go and meet. Let me go and meet. I've told the people to better. I chop up noise. Wow. Are you people seeing? Oh, Chinelo, Chinelo, how many times will I tell you not to put Chinelo? Or idara iberibe. Or ị ma na ya bụ yellow. Chinelo, or ị ma na the material of this sofa is yellow. Why we? Oh, see your dirty legs that you're taking to stain this chair. Chinelo, yeah, no, or no, pro sofa. Chinelo, ọ bụ na ị chọrọ ịdị n'ala. Chinelo, ọ bụ na ị chọrọ ịdị n'ala, baa n'ime room, enwere m bed. Ọ bụrụ ute ka m nwere. Ọ bụrụ ute. Ama m na your husband's house, no mat. You people lie on mat. You and your husband, you lie on mat. You and your husband, you lie on mat. Ọ bụrụzi na ị bataziri ebe a, ebe niile, everywhere you want to lie, everywhere. Chinelo, gakwuo. They say wahala be like Buhari iPhone Pro Max on top Odogwu Bubu versus Aisha. As e be say e twin sister Chinelo, e comot for her husband house with four children. Oh, hey, hey. E carry fight and wahala come meet Odogwu and Aisha for house. In as much as Odogwu know say her sister dey come, but the wife Aisha, she no know. Hey, hey. Wahala be like uninvited guest. When e enter your house, na she still dey claim right. Na she still dey hold ground unto say na im brother na im get house. Before we go enter into this matter, when e don dey trend, when e be say some online in-laws dey blame Aisha say she overreact, why some dey blame Odogwu why she bring her sister in? Me, if I no greet una, wetin I get again na hi guys, welcome back to another new episode on Aproko Matters, aka the Boss Lady TV. If na today you just come across this my page or my channel and you never follow, what are you waiting for now? Hit on the follow button, subscribe to my YouTube channel. Omo, tori don wear agbada, agbada don tear for inside buluku. Na feke we sit down o, hey, hey. We have feke sit down for social media. Now we see say, omo, the fight wey dey for ground between Odogwu and his wife and his sister. Everybody dey dodge. Make e no be say bottle wey Aisha dey throw dey come, or the one wey dey come from the left side from Chinelo, make e no go hit our head o. Hey, hey. Online In-Laws Association, una get wale. Omo, na wetin dey shele? Odogwu, before he carry his sister enter house, he no get wife? In my previous video day before yesterday, I see some commenters dey say I dey bias. Why I dey support Aisha? Are you guys, like, for real? Aisha na wife. This na her husband house. Hey, hey. So before una husband go carry im sister in the name of whether twin sister or sister or brother, don enter house uninvited. Na only your brother or your own brother na im get access for him to tell his sister make e come into your own matrimonial home. When you know say this family wey dey come, they go eat, they go drink. Who wan dey clean their mess? Who wan take care of them? Who wan cook for them? Before you dey well prepared, before you dey ready, say you wan cook where three people dey eat before. Now you wan prepare for eight family, for crying out loud. Then you say make she no talk. Imagine their parlor right now wey we all know say, imagine their sitting room wey we know say, ah, ah, everywhere dey clean now, because Aisha, we all know say their sitting room everywhere dey palace because Aisha son, e never grow. We all know say woto woto na still small pikin, so e never grow to dey scatter everywhere. But right now, so Odogwu Bubu, im sister Chinelo, when e come with four children and e still get small baby for hand, everywhere, see the way dem rough everywhere, e no nice now. Who wan come dey clean, dey dress, dey arrange every time? Okay, now in their own living room, na problem. Sitting room na gbas gbos. Aisha go put TV, the sister go come, e go change the station. Like, who does that? We all know say Aisha own dey her body, but for this time, Aisha never wrong. Aisha is fighting for her right, guys. She just dey fight for wetin she know say is forcefully maltreated she, the way she no want. And una know say when matter come like this, Aisha no dey look person face. Odogwu suppose know say if he tell Aisha, maybe Aisha no go gree make his sister come, because according to Aisha, he say two of them never, they no dey play right from beginning, because the woman dey look Aisha like troublemaker. Okay, you get troublemaker as a wife, then you go carry your sister wey be gbogbogan come join the troublemaker. You wan burst the house now. Na im make everywhere dey hot like fire. Omo, like, who una wan blame? This na wetin Aisha know say. I wish Odogwu carry Aisha along, let her know say, "Ah, my sister dey come, whether you gree or you no gree." E go know the way to pet you, make you understand say, "Ah, na my twin sister. They just dey come for holiday. They no go tey, at least they'll stay 1 week, 10 days, 2 weeks, 3 days," like that. As we dey talk so, they don stay 1 week now. We never even know when they dey come. No more. We never know when they dey go, because we all know say school dey on vacation. Maybe that in September when school dey resume, now Odogwu sister dey comot for house. Aisha body don dey hot. So guys, make una dey do to others what you want others to do to you. This, on this aspect, Aisha is not wrong. No matter her overreaction, no matter how she take explain am, she dey explain am with her own body language, the way she take understand, the way she take kneel down, because the thing dey, e dey depress Aisha right now. The thing dey frustrate her. E dey make her look like, ah, ah, this home no be her home again. This is her own matrimonial home. Her sister get her husband. She can travel to any other place. Her coming is not our problem, but carry Aisha along. And she don still come instead for her to join the brother. Make dem apologize, explain to Aisha. Two of them still dey do gbogbogan. Na me get house, na my brother house, na my house. E go always dey become fight. Anyway, my people, wetin una think? Na who really wrong in between this Aisha, Chinelo and Chijioke, wey be the husband? Thank you all for watching. I remain your humble and loyal girl, Aproko Matters, AKA the Boss Lady TV. Keep supporting your girl by sharing this video and let it go wide. See you all on my next update. Bye bye.